Al-Maribari Syekh Abu Bakar Al-Syarra wa khairul abaina wa ummahatina wa jaddatina wa asyatina wa ikhwatina wa akhwatina wa man lahu hukun alaina wa alihim wa li fadlil hawatina min hawajid dunya wal akhirah ma'arahati wa tumahati wa salamah fil dina wa dunyana wa akhirati umurina syai'un lillahi lahul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma sholatu 'alar rasulil mustafa wal ali ma sahbin wa tuba'in billah. Summa sholatu mongko nuli utawi piro-piro mongko nuli utawi tambah rahmat maring saking Allah. Summa sholatu mongko nuli utawi tambah rahmat saking Allah. Iku ala rasuli muga tetep ing atase Nabi Muhammad kang dadi utusane Allah, Al-Mustafa kang den pilih saka Rasul, wal ali lan keluargane Kanjeng Nabi, maksud bin sartane sahabate Kanjeng Nabi, wa tubae lan pira-pira wong kang manut ing sahabat, wa tubae lan pira-pira wong kang manut maring sahabat, wila khalimuli Masholatu ala rasulil mustafa wal ali ma'sohbin wa tubain wila. Mudah-mudahan rahmat Allah senantiasa dilimpahkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu. Yang kedua, wal ali dan keluarga Nabi. Yang ketiga, dan para sahabat-sahabat Nabi. Yang keempat, dan pengikut-pengikut Nabi. Wa tubain, pengikut-pengikut sahabat. Ba'daan ata'in dalam saus yang neka'ake sopa musonef. Ba'daan ata' di dalam saus yang neka'ake musonef ilhamdulillah kelawan hamdalah salasa menaping teloni sopa musonef disolat di kelawan sholawat. Artinya sholawat itu menggunakan tambah rahmat ala Nabi ngantasi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imtisaran krono manut boleh maca sholawat monggae. Imtisaran krono manut li amrillah maring perintah Allah Ta'ala khaliqul Allah biha kawan sholawat. Hai pola sekiranya ngendiko Allah, ngendikane Allah, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Asale ngono, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Krono Allah lan malaikat liya ndongakne sholawat marang Nabi Muhammad, maka ya ayyuhalladzina amanu wong-wong kang padha iman marang Allah shollu ndongakno sholawat sira utawa maca sholawat sira alaihi ngatasi Kanjeng Nabi
Wasallimu lan dungakno salam sira ing Kanjeng Nabi tasliman kelawan dungaaken salam keselamatan temenan. Jadi begini, kemarin kita sudah bicara tentang basmalah. Bismillahirrahmanirrahim sebagai pemula dari setiap langkah. Kanjeng Nabi dawuh, "Ku amrin bibalin la yubda'u fihi bismillah wa huwa abtar." Ada sing dawuhe wa huwa aqta. Di perkara bagus sing ora dimulai dari bismillahirrahmanirrahim maka abtar, ya. Arpe kalau sing akto arpe kurang barokah. Jadi lek pengen apa-apa dibarokahi Allah, arep nglakoni perkara apa saja yang baik-baik saja harus maca bismillahirrahmanirrahim. Minimal bismillah. Kanjeng Nabi ini dawuh, "Idza wada'tum wa qul bismillahirrahmanirrahim wa idza waqa'tum wa qul bismillah." Ya kuwi arep wudu maca bismillahirrahmanirrahim sampai khim. Wa idza waqa'tum, kalau kamu akan menemui bojo cukup bismillah. Itu biar berkah, biar barokah. Yang kedua kemudian bicara tentang mabadi'ul fan, prinsip-prinsip dari disiplin ilmu, mulai dari definisinya ilmu, pengambilannya ilmu, sasarannya ilmu, targetnya ilmu dan lain-lain. Itu namanya mabadi'ul kham, mabadi' asyrah. Inna mabadi kulli fannin asyrah al-haddu wal mawdu'u wal masamrah dan seterusnya. Kemudian yang ketiga, ilmu alif bicara tentang hamdalah. Seperti kita terangkan kemarin bahwa ketika Nabi Adam turun ke yang langit, yang bumi dari langit, bingung, ya baik. Nabi Adam bingung, ya Allah, kalau teng bumi ini butuh mangan, dimuat nyawa, ibadah. Ajarilah saya tentang nyambut gawe dan memuji pada panjenengan. Jadi Gusti Allah jauh karena ini nyambut gawe itu pertama-tama yang diminta oleh Nabi Adam kepada Allah ketika Nabi Adam itu turun dari surga ke bumi. Karena ternyata di bumi ini enggak tersedia apa-apa. Kalau di surga pokoknya garek nyangga, pengen mangan wis ono, pengen minum wis ono, pengen apa saja, pengen buah-buahan wis tersedia. Nah kalau di bumi kan enggak ada itu. Maka Nabi Adam bingung. Nah, kalau bingung, matur yang Allah. Allamanil kasba ya Allah. Kula panjenengan ajari satu nyambut gawe. Jadi, wa'allimni 'allimnil kasba wa 'allimni syukra. Ajarilah pada saya ya Allah tentang golek rezeki di muat nyawa, awatus kuat ibadah. Wa'allimnil asyukra wa 'allimni syukra. Dan ajarilah saya bersyukur. Maka Gusti Allah dawuh, sapa wae anak putumu besok sing maca alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah, ya, pagi 3 kali, sore 3 kali, maka akan saya cukupi rezekinya dan akan saya beri berkah rezekinya. Itu salah satu daripada
keistimewaan hamdalah. Ada kiai Pancasila disolawati, NKRI disolawati, Allahumma sholli ala Pancasila, Allahumma sholli ala NKRI, mana ya, Allahumma sholli ala Banser misalnya. Nah itu keluar dari konteks ya. Sholawat itu ya kayak gawe Syekh Jaluddin ini. Sholatu ala Rasulil Mustafa wal ali wassahbi wa tu'ba'in wala wila sama. Jadi kanjeng Nabi ala Rasulil Mustafa satu, yang kedua wal ali keluarga kanjeng Nabi, maksahbi sahabat kanjeng Nabi dan para pengikut Nabi. Nanti akan kita jelaskan satu-satu. Selanjutnya, Kiai Musonep maca sholawat mau dasare Kiai Musonep menghadirkan sholawat di dalam pembukaan kitab beliau itu dasarnya imtisalan di amrillah. Nomor satu, mengikuti perintah Allah. Karena Allah perintahnya, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Nah, kita juga begitu. Kita itu kalau mau sholawat wae, ya. Sholawat itu kan banyak itu. Sholawat aliyah, sholawat mujiat, ada sholawat tibbil qulubi wa dawaiha, ada sholawat muril anwar, macam-macam lah ya. Ada sholawat Nabi Adam. Sholawat Nabi Adam ya sallallahu ala Muhammad. Kenapa disebut sholawat Nabi Adam? Karena ketika Nabi Adam dulu akan menikahi Siti Hawa, itu didhawuhi karo Gusti Allah, kudu mas kawin. Ora akad tok. Mas kawin ini apa Gusti? Maca sholawat. Sholawat niku napa? Sholawat itu ndongakne rahmat. Dateng sinten nyangkutumu, uyutmu, keturunanmu sing nure wis tak gawe sadurunge aku gawe apa ae, langit bumi malaikat jin setan lan manusia. Sinten asmane Muhammad. Pripun lek ndongakne sholawat sallallahu ala Muhammad. Maka Siti Hawa itu dinikahi oleh Nabi Adam itu mas kawinnya bukan uang ya, tapi bukan sholawat yang ini Gusti Kanjeng Nabi. Ya. Apa bentuknya apa? Ya tadi itu sallallahu ala Muhammad. Itu di nemen-nemene awakmu bisa rapi gak duwe. Ya nirone Mbah Nabi Adam maca sholawat ya apa, tapi ya kacau. Jadi sholawat itu macam-macam. Semuanya baik, kecuali yang tidak jelas sanadnya. Sholawat itu harus sholawat yang muktabarah, sama dengan thariqah harus muktabarah. Untuk menjadi muktabarah itu ada standarnya, ada kriterianya. Boleh semua sholawat kemudian diberi peluang tanpa standar yang benar dengan sanad yang sahih dan lain-lain. Makanya akhirnya sallallahu ala Pancasila karuan mungkin. Pancasila itu tidak jelek, ya api, tapi harus dibablas nih.
derajatnya untuk dipadani Kanjeng Nabi. Untuk dipadani Gusti Kanjeng Nabi, ya enggak lah. Jadi Kiai Musonnet mengajari pada kita tentang pentingnya sholawat dan didasari atas perintah Allah yang berbunyi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Jadi memang ini perintah dari Allah kepada siapa? Kepada alladzina amanu, kepada siapa saja yang beriman kepada Allah. Kepada siapa yang beriman, termasuk awake dhewe, diperintah oleh Allah untuk membaca sholawat. Dan hukumnya membaca sholawat itu sunnah. Ya, bahkan ketika orang itu selalu menghadirkan Nabi Muhammad dalam diri kita, dalam hati kita, dalam keluarga kita, maka Allah tidak akan menyiksa orang itu. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah itu ora bakal nyiksa marang kaum wa anta fihim, sedangkan kau ada di situ. Kalimat ada di situ itu bisa lahwiyan, bisa maknawiyan. Bisa lahwiyan karena secara fisik ya, yaitu waktu Nabi urip gesang. Nah, sekarang cara menghadirkan Kanjeng Nabi itu tidak harus secara fisik. Ya bagaimana? Ya mencintai Kanjeng Nabi dalam hati, ya, menjalankan perintah Kanjeng Nabi, meninggalkan larangan Kanjeng Nabi, menjalankan tuntunan Kanjeng Nabi, memperjuangkan tinggalan Kanjeng Nabi. Itu namanya menghadirkan Rasulullah dalam diri kita. Nah, termasuk membasahi mulut kita dengan sholawat, membasahi mulut kita dengan sholawat, mempelajari hati kita mencintai Kanjeng Nabi. Itu artinya menghadirkan Nabi Muhammad dalam diri kita. Allah mengatakan, ketika kamu ada di tengah-tengah kaum, maka Allah tidak akan menyiksa kaum tersebut. Jadi awal itu saya itu musibah, corona, segala macam seperti ini. Ya kalau kita kembali kepada ayat Quran tadi itu, ya saya masuk sholawat. Kalau orang jadi sholawat tibbil qulub, ada apa wi? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu kaitannya dengan ayat tadi itu. Wa anta fihim. Jadi penting sekali menghadirkan Nabi Muhammad dengan sholawat, dileboknya yang diuniati, diamalkan perintah-perintahnya, dilakukan ajaran-ajarannya, diperjuangkan tinggalan Kanjeng Nabi. Itu wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah ora bakal nulungi siksa. Itu salah satu faedah. Yang pertama, sholawat itu didatangkan atas perintah Allah. Yang kedua, wali qaulihi, lan para ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi ini man utawi sapa wae iku lamun ndongaaken rahmat sapa man alayya ing atase ingsun fi kitab den tulis ing dalam kitab kowe nulis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad misalnya
lam tazal mongko ora wis ora leren-leren, yakni selalu sopal malaikatu malaikat iku tastaghfiru nyuwunake ngapura malaikat lahu maring man majama salakine ijih langgeng apa ismi jeneng ingsun iku fi dalikal kitab dalam mengkono-mengkono kitab jelas ditulis Allahumma sholli ala Muhammad itu mendatangkan malaikat yang selalu memintakan maaf dan ampunan. Lek wis dibuser hilang. Satu itu yang dibuat dasar dawuh Allah dan dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi nya ngene. Wali qauli lan krana manut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sopane wong iku syarrahu bungahake iman apa ayal taqiya yen ketemu sapa man Allah ing Gusti Allah wa huwa utawi Allah iku radin anhu wa huwa utawi Allah anhu saking man iku radin kang ridho yufal yuksir moko ngekeh-ngekehno sapa man binas sholati saking maca sholawat alayya ing atase ingsun ya barang siapa yang nanti di akhirat pengen ketemu Allah dan Allah ridho perbanyaklah maca sholawat sholawat kuwi apa salah satu keutamaannya bisa meridakne Gusti Allah. Jadi sapa sing pengen uripe diridani Allah sing akeh maca sholawat. Kok ngono? Ya iya kok nglakoni perintah Allah. Sholawat kan diperintah Allah. Ketika kita jalankan ya Allah suka, senang pada kita. Ora wong anak diperintah dilakoni mesti wong tuane bungah wong tuane ridho lek wong tuane ridho ora usah njaluk wong tuane pengen ae nukokne apa Gusti Allah ya ngono perintah kawulane ya ayyuhalladzina amanu shollu jadi maca selawat yang kekasihku jenenge Muhammad terus dilakoni ya tentu Allah ridho paling kawula sing mau kae sing maca sholawat mau kae. Kenapa? Karena dia nuruti perintah Gusti Allah. Menurut ya, rasionalnya seperti itu. Yang ketiga, mansarrahu itu yang kedua. Yang ketiga, wa qawlihi lan qara derek dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene man utawi sapane wong iku aksara ngakeh-akehake sapa man minas sholati saking maca sholawat alayya ing atase ingsun khayati dalam uripe man amara mongko perintah sapa Allah jami'a makhlukati sekabehane makhluk Allah ayastaghfiru ing yen nyuwunake ngapura sapa jami'a makhlukat lahu maring man pada mauti ing dalam sing mati man Kanjeng Nabi dawuh wong-wong sing padha sregep maca selawat kuwi lek wis mati nah mati ya mau urip pokoke lek wis mati akan dimintakan ngapura dosane semua makhluk termasuk malaikat. Ora tok itu. Bon. Iku nomor 3. Nomor sekawan. Wa qala ndika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aksiru ngekeh-ngekehno sapa sira kabeh minas sholati saking maca sholawat alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi wa innaha prostuhune mongko stuhune sholawat iku nurun
nuntun dadi nur madangi bil qabri ing dalam kuburan wa nurun lan dadi penunjuk dadi penuntun ala sirati ing atase muwat siratal mustaqim wa nurun lan dadi cahaya bil jannati ing dalam swarga. Jadi sholawat itu kata Rasulullah akan membuat kubur yang gelapnya bukan main itu jadi terang, yang suwe bukan main itu akan menjadi adem, ya, yang suasana sangat mencekam dan menakutkan itu menjadi suasana yang amat menyenangkan. Itu dawuh Kanjeng Nabi bahwa sholawat itu bisa menjadi nur dalam kubur. Nur dalam kubur itu bisa menerangi, bisa juga menerangi, menghilangkan sumpek, ya, menghilangkan rasa takut. Nah, itu sholawat kata Rasulullah. Yang kedua, wa nurun fi alas syirat. Ketika nanti kita harus lewat siratal mustaqim, maka sholawat akan nuntun kita, supaya orang guling. Dan yang ketiga, wa nurun fil jannah, ya, maka di surga nanti orang-orang itu banyak yang wajahnya bercahaya. Siapa itu? Orang-orang yang di dunia banyak sekali baca sholawat. Ini hadis keempat. Hadis kelima, aksiru orang niko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iksiru ngekehno sira kabeh minas sholati saking maca sholawat alayya. Wa innaha mongkostune sholawat iku tukiru bisa nyirep mateni meredam apa sholawat global jabar ing gembune Allah kang murwasesa wa tuhinu lan ngapesaken apa sholawat kaya syaitan ing rekayasane setan. Masyaallah, Tuhan itu bisa marah. Memang Tuhan itu Rahman dan Rahim, tapi Tuhan bisa marah. Ketika apa? Ketika larangannya Allah banyak dilanggar oleh manusia. Ketika maksiat merajalela, ketika munkarat merajalela, ketika manusia nggak malu-malu lagi untuk menjalankan zina dan lain sebagainya, Tuhan marah. Jadi bisa jadi corona yang sekarang itu karena Tuhan marah. Kenapa Tuhan marah? Ya kita tahu kan, bagaimana uripe menungso di zaman akhir wis ora duwe isin nglakoni maksiat, malah bangga nglakoni maksiat. Nah, itu menghadirkan marah Tuhan. Tapi semarah-marahnya Allah masih lebih besar rahmat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang dikosok Ibnu Syekh Ibnu Jauzi fil Bustan ing dalam kitab Al Bustan. Wa idza kana mengkekane ana apa majlis alladzi la yusallan ora di wacaake sholawat apa fi majlis. Wa idza kana yakunu mongko ana apa majlis asali ana hadis marfu sing di dawuhe sahabat uni hadis majalasa qaumun fatafarraqu ala ghairi sholati ala nabi illa farraqu ala antana min jibati khimari. Hadisnya marfu'un.
ketika ada majelis, majelis tahlil, majelis ilmu, majelis apa saja, buyar tanpa baca sholawat, maka itu baunya lebih meracim daripada batangnya khimar. Itu dawuh sahabat. Terus kalau Imam Jauzi ditafsiri, ini tafsirnya idza kana majlisul ladzi la yusalla fihi yakunu bihadhil halah, ya suwali mafhum mukhalafah dari Imam Jauzi. Fala ghurwa ayyatafarraqal musalluna alaihi min majlisihim ala ad-iyaba min khazanatil atar. Mafhum mukhalafah ketika ada majlis yang diakhiri dengan sholawat, maka harum baunya majlis itu. Tentu awake dhewe ora yang mencium malaikat, yang mencium kekasih-kekasih Allah, para aulia. Maka majlis yang diakhiri dengan sholawat itu akan lebih harum daripada minyak kasturi. Ya. Karena apa? Wadhalik karena li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana athiyabat thayyibin wa taharat tahirin. Karena Kanjeng Nabi Muhammad wong sing ambune selalu wangi tanpa parfum pun Kanjeng Nabi itu harum sekali. Nah, oleh karena itu mafhum mukhalafah dari hadis marfu tadi adalah bahwa setiap majelis yang diakhiri dengan sholawat itu akan harum baunya di mata malaikat, di mata para aulia, dan di mata kekasih-kekasih Allah. Begitu, oke? Ampun. Sekarang selanjutnya di bawah itu nomor 2 dari bawah. Fa fawaidus sholati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang faedahnya. Tadi itu keutamaannya. Fa fawaidus sholati mongko utai faedah maca sholawat ala nabiyyi ngatasi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikulatus seorang bisa dihitung, banyak sekali kegunaan sholawat itu. Minha iku setengah saking fawaid anha utawi setuhune sholawat iku tajlu madangaken apa sholawat al-qalba ing ati minadul mati saking peteng. Atau nggih. Jadi faedah sholawat niku nomor 1 antara lain ya madangne ati. Ati sing padang kuwi kamu. Ati lek padang. Iki belajar ngelmu iki gampang. Iki belajar ngelmu gampang. Jadi lek awakmu pengen ngaji, pengen sekolah, pengen ngelmu sing dibutuh karo atine karo Allah maca sholawat. Sholawat itu ana sing jenenge Nuril Anwar. Ya, wa miftahi babil jasa. Itu madangne ati. Sholawat padang ati. Allahumma sholli ala Nuril Anwar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil jasa dan seterusnya. Nah, itu satu. Wong padang atine ibadah enteng. Nglakoni kebagusan enteng. Jadi wong-wong sing angel belajar, kuwi lek pengen gampang sing yang maca sholawat. Karena apa? Annaha tajlu qalba minad dzulmah. Terutama padane iman. Hilang petenge kufur. Yang selanjutnya yang kedua wataku musababan lil usuli
Oh, waktu ini anis syaikhin ya. Bisa nyugih nih. Ketika anis syaikhi saking saking umur tua. Orang ini kalau makin lama kan makin tua. Tapi kalau baca sholawatnya banyak, maka tua pun akan dicukupi oleh Allah. Menurut karepe. Wa takunu sababan lil wusul. Sholawat itu faedah yang ketiga dari sebab iso wusul maring Allah. Wusul maknane tumeka, iso weruh makrifat. Wusul iki iso tumeka maring ridane Allah. Ya. Iso parek maring Allah. Itu wusul namanya. Jadi sholawat kuwi iso nyebabne dadi pareke kawula maring Allah. Itu yang ketiga. Yang keempat, wa tuksirur rizqa. Wa anha wa tuksiru. Lan ngeke-ngekake apa sholawat rizqa ing rezeki. Pengen rezekine lancar, pengen cukup uripe. Sing akeh maca sholawat karena faedah ning wong aksara kang akeh-akeh iman hasing sholawat iku karo ngaromake sapa Allah Gusti Allah jasad kau ing jasad iman alan nar ing atase neraka. Besok yang neraka ora bakal kobong, senajan cempengan neraka ora bakal kobong. Ngoten. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Nabi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawe kanjeng Nabi ngene atani mus teko ing ingsun saka Jibril malaikat Jibril bi bisyaratin kelawan gawa bebungah miyakini kang ora tau teko Jibril ingsun bimisliha kan padane bisyarah kotu sama sekali. Ya Jibril ini kabar amat menggembirakan sesuatu yang tidak pernah diberikan kepada saya. Terus apa itu? Ulang diko sapa Jibril. Kemudian Jibril ini man utawi sapa iku sallallahu mendungaake rahmat sapa man. Maca selawat karepe alaika ing atase sira min ummatika saking umatira. Lek umatmu ndongakne selawat kowe mat marrotan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ping pisane. Ya. Maka sallallahu paring rahmat. Sallallahu paring lek disandarne maring Allah iku maknane paring. Dan sandarnya yang liyane Allah lafaz sholat itu dungane rahmat. Sholat paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man dia sebab marratan wahidah asron ing 10 rahmat. Masyaallah. Jibril dawuh yang Kanjeng Nabi umat sampai yang itu menawi macaaken sholawat datang panjenengan sekali kemawon maka sallallahu alaihi asra yang itu diparingi rahmat 10 kali Allah Ta'ala. Ngojo nek wong iki nek Kanjeng Nabi iku nek kang iblas rojo. Bila ada Kanjeng Nabi dunyane ya kudu muni awake dhewe. Ben padha-padha entuk rahmate Gusti Allah. Ngono lho ya. Cuma nengae wong iki nek muni Kanjeng Nabi Muhammad ora jawab dengan sholawat itu wong bakhil. Itu satu. Yang kedua kata Jibril waman utawi sapa iku salalamun maca selawat ndongaake rahmat sapa man alaika ing atase sira alfan kelawan ping mi'atan kelawan ping 100 waman shalla alaika asron ya
Waman utawi sapa ne wa yusalla lamun ndongaake rahmat man alaika ing atas sira Muhammad asron lawan ambal 10 kali sholla mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man biha sebab asron mi'atan ing 100 rahmat. Ngoten nggih. Selanjutnya waman utawi sapa ing sholla lamun ndongaake rahmat sapa man alaika ing atase sira mi'atan kelawan ambal ing 100 sholla mongko paring rahmat sapa Allah alaihi ngatasi man biha sebabatan alfan ing 1000 rahmat. Waman utawi sapa ing sholla ndongaake rahmat sapa man alaika ing atase sira alfan ing 1000 kharoma mongko ngaramaken sapa Allah Gusti Allah ngaramaken jasadahu ing jasade man alan nari ing atase neraka. Jadi faedah yang kelima apa? Nekane rahmate Gusti Allah. Oke, diomongin dong. Faedah yang pertama madane ati. Kedua, wis dicukupi karo Allah. Yang ketiga, narik rezeki dan lain-lain. Dan sekarang yang terakhir apa namanya itu nekakne rahmate Allah. Rahmat kawan ditekakne rahmat macam-macam ya, bisa dilindungi Allah itu rahmat, bisa dicintai Allah itu rahmat, bisa dicukupi rezeki oleh Allah itu rahmat, bisa didadekne wong sing enteng nglakoni kebagusan itu rahmat. Dan banyak sekali termasuk dilindungi oleh Allah itu rahmat. Dawe Jibril ya, jadi kanjeng Nabi tidak pernah Jibril itu memberi kabar gembira seperti sekarang. Karena apa? Karena menyangkut umat, senengnya kanjeng Nabi menyangkut umat kanjeng Nabi. Apa itu? Kanjeng Nabi kata Jibril, lek umat jenengan maca sholawat sepisan, maka Allah paring rahmat 10 kali teng umat jenengan. Nah, ini nyangkut umat toh. Ketika sesuatu memberi manfaat pada umat, bukan main bunga kanjeng Nabi. Menawi maca sholawat teng jenengan ping sedoso, umat jenengan angsal 100 rahmati Allah dan seterusnya. Nah, menawi ping 1000 apa ning bendina harramallahu jasadahu ala niron, gak bakal wong bendina. Ini pentingnya sholawat. Maka Kiai Mahfuz itu, Kiai Mahfuz Lirboyo itu ngijazai dia santri-santri ya, kon maca sholawat sing paling enteng mawon yaitu sholawatin Nabi Adam sallallahu ala Muhammad ping 100 mawon setiap hari. Kowe kabeh santri-santri tambah Kiai Mahfuz besok dadi wong sing dicukupi rezeki karo Allah mergo itu rahmati Allah. Seperti itu. Mau Kiai Mahfuz niku lajeng bangun-bangun apa mawon termasuk gawi santri-santri sing bangun rumah, bangun masjid, bangun apa wae. Nek pengen lancar dan jadi ora sampai mandek rezekine dibacani sholawat ping 100. Lek sak masjid iki wong 100 berarti 100 ping 100. Lek sak masjid iki wong 1000 berarti wis 100.000 cuma bayar. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Diwaca dhewe kene karo keluargane kene, karo santrine kene, karo jamaah kene. Makin banyak yang baca, makin banyak jumlahnya dan berarti makin banyak rahmat Gusti Allah. Oh, niku faedah. Yang ketiga, akhlak. Akhlak maca sholawat.
Ngoten nggih. Di ana akhlake ora syukur ae. Selawat yang numpak truk karo jogetan. Ana itu wayah riyo jereke takbiran, selawatan, numpak truk karo jogetan. Ya Allah. Utawa kadang-kadang ana jaranan ya. Jarane sing joget karo sing nyanyi lha ngono ta. Nah, sing nyanyi maca selawat. Nek ngarani iki jaranan yang up-to-date jaranan modern. Nyanyiane adalah nyanyian selawat. Selawat kok diwujudan. Mula diwe dasar kali Kiai Musonef dengan kalimat wayam bagi. Jadi seyogianya wayam bagilan sayuk joli syaksi kedua wong suci. Ida sholat tekrane maca akan sholawat sopo saksi alaihi kanjeng Nabi sallallahu salam. Apa sing jambali ayakuna yen to ana sapa saksi iku bi akmalil khalati kelawan sampurnane tingkah sing apik akhlake nggih. Maca sholawat iki penting. Luwakne kanjeng Nabi tapi akhlake dijogo. Piye carane mutatahhirun khale suci saking hadas. 1. Mutawaddian tur wudu. 3. Mustaqbil kiblat tur madhep kiblat. 4. Mutafakkirun fi dhatihi saniyah. Mutafakkirun tur khare mikir-mikir bidatihi dan date awake kanjeng Nabi as-saniyati kang luhur li ajli bulughil nawali wal umniyah krana arah tumekane peparing ben diparingi Allah wal umniyati lan cita-cita. Pengen cita-citane kecapai keturutan untuk peparingi Gusti Allah le arep maca selawat siji mutatahhirun suci saka hadas, mutawaddian madhep kiblat. Yang keempat mikir tenanan pikirane konsentrasi tentang kebagusane kanjeng Nabi. Nomor 5 wa ayyurattilal khufa lan yen to Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad pamane iki genane huruf-huruf bagi aja saenak-enake. Nomor 6 wa alla yu'ajjila fil kalimat wa alla yu'ajjilan aja kesusu dan yen ora agi-agi sapa sakhs fil kalimat ing dalam pira-pira kalimahe selawat. Kama kala kaya oleh dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene ida sholait ketrane dungaake sira kabeh alayya ing atase ingsun fa ahsinus sholata alayya wa ahsinu mongko bagusana sira api ana lek maca selawat harokate hurufe makhraje akhlake as-sholata ing dungaake rahmat alayya ing atase ingsun jalan fa'inakum kronos dunia siro kabeh kulata duna ora-ora siro lala galik untuk mono-mono sholawat ini rodudin kirimake dikirim nih apa sholawat alaiya ing atase ingsun jadi muni nih Allahumma sholli ala Muhammad yang Indonesia dikirim nih yang Madinah ono karo malaikat bisa jadi itu nah, kamu tidak tahu kata Nabi ngono api ono nek sholawat barang aku karena apa? Karena sholawatku dikirim nih alayya fakulu maka ngucap sira kabeh Allahumma ja'al sholawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair wa
wa qaidil khair wa rasulir rahmah sak pitulute nggih. Niku akhlak. Jadi ada 3 catatan. Yang pertama tentang fadilatus sholawat, ya dong. Yang kedua tentang fawaidus sholawat. Yang ketiga tentang akhlaknya orang baca sholawat. Yang pada kesimpulannya, siapa saja yang ingin selalu mendapat rahmat Gusti Allah dalam bentuk apa saja, jangan lupa setiap hari selalu baca sholawat minimal sepisan. Ketika kita baca sholawat sepisan, Allah paring rahmat 10. Ketika 10, Allah paring rahmat 100. Ketika 100, Allah paring rahmat 1000. Ketika kita baca 1000, terakhir gak bakal jadi ahli neraka. Coba. Tapi ya tapi sing ikhlas ya, sing konsentrasi ojo itu tangan. Sekarang kita akan bicara soal siapa yang disolawati tadi kan ada 4 ya. Ada 4 yang disolawati itu ada 4. Summa sholat ala rasulil mustofa. Yang kedua, wal ali dan sahabat dan keluarga. Yang ketiga, wassohbi sahabat. Dan yang keempat, watubbain orang-orang yang mengikuti sahabat. Siapakah ali itu? Nah, sekarang keluarga. Keluarga Kanjeng Nabi niku sinten? Teng niki coba dilihat itu. Wal ali ayis sholatu alal ali. Keluarga itu siapa? Tengriki disebutaken ngeten. Waqtalahu fi tafsirihim ala aujuhi. Waqtalahu lan padha beda pendapat sapa ulama. Ditafsiri ini dalam penjelasannya Ali, keluargane Kanjeng Nabi itu sapa? Ngono karepe. Ala aujuhi ning atas itu wajah. Sekarang pertama, waqala muqaddamu sapa Syafi'i, Imam Syafi'i wal jumhuran mayoritas para ulama. Dawe ini hum mu'minu Bani Hasyimin wa Bani Muttalib. Hum utawi Ali keluargane Nabi iku mukminu Bani Hasyimin, wong-wong mukmine anak keturunane Raden Hasyim, wa Bani Muttalib lan anak keturunane Abdul Muttalib. Abdul Muttalib baik Kanjeng Nabi. Menurut Imam Syafi'i ini yang pertama. Sing diarani keluargane Kanjeng Nabi ku sapa? Menurut Imam Syafi'i dan mayoritas para ulama adalah keturunan Bani Hasyim. Bani Hasyim ini dari ibunya Kanjeng Nabi, ya. Dan keturunan Bani Muttalib. Bani Muttalib itu keturunan Abdullah, bapaknya Kanjeng Nabi. Jadi ke atas keturunan siapa saja yang menjadi keturunan daripada bapaknya Kanjeng Nabi dan ibu Kanjeng Nabi, asal iman, asal beriman. Mukminu Bani Hasyim, wa mukminu Bani Muttalib itu keluarga Kanjeng Nabi. Nek gak iman ora. Jahal ya Bani Muttalib tapi gak iman. Ya. Abu Lahab itu pamane Kanjeng Nabi, keturunan Bani Muttalib, tapi gak iman, gak iso. Ya. Jadi sholawatnya keluarga itu akan nyampe kalau mereka itu iman. Mereka itu iman. Siapa itu? Menurut jumhur ulama Imam Syafi'i, ya orang-orang yang punya nasab dari kakeknya Kanjeng Nabi, dari bapak atau dari ibu. Syaratnya harus iman. Loh, yang itu
mulai dari entuk ganjarannya amal itu syaratnya kudu iman. Orang iman orang itu ganjaran. Berapapun memberi sedekah, berapapun memberi derma, tapi kalau tidak iman kepada Allah betul diterima. Begitu juga kita kirim doa, kita kirimkan ganjarannya sedekah kepada orang mati. Kalau orang yang dikirimi itu iman, nyampe. Tapi kalau tidak iman, tidak nyampe. Sama dengan sholawat kepada keluarga Nabi. Keluarga Nabi itu kan ada yang iman, ada yang tidak iman. Sholawat itu akan nyampe kepada ahli keluarga Nabi kalau iman. Kalau nggak iman, ya enggak. Itu pertama. Menurut Imam Syafi'i yang dimaksud dengan ali wa alihi adalah keturunan Bani Hashim atau Bani Muttalib, artinya dari arah ibu dan bapak Kanjeng Nabi. Sekarang yang kedua, wakilan menurut pendapat lain, auladu Fatimah radhiyallahu anha yurwi biro keturunane Siti Fatimah. Keturunan Siti Fatimah itu banyak banget. Sampai jadi wali songo ke Indonesia, sampai jadi kiai-kiai, ya kiai-kiai Indonesia ini kalau diurut ke atas itu mesti ada keturunan dari Siti Fatimah. Jadi ketika kita membaca itu lebih luas lagi. Dan menurut yang kedua ini lebih luas. Keluarga Nabi itu bukan hanya keturunan Bani Hashim dan Muttalib, ya, tetapi keturunan Fatimah, ya, dua anak loro, Said Hasan karo Said Husain. Said Hasan punya anak, Said Husain punya anak, dua sampai dua di wong pirang-pirang, ya, berarti Imam Hanafi, berarti Imam Maliki, berarti Imam Syafi'i, berarti Imam Hambali, dan banyak sekali sampai wali-wali Songo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sampai wali-wali sing ada di seluruh dunia. Bahkan kalau di Indonesia ini banyak kiai-kiai di Indonesia ini yang keturunan daripada Fatimah. Ya diunggah nih kalau bisa oke sih keturunannya Fatimah. Nah ini penting nasab ya penting. Mau biar nasab ya penting. Nasab yang mengapi ini diunggah itu kan. Nah itu keturunan Fatimah itu menawi diwacane sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Ini ketularan apa kerembesar kiai-kiai kerembesar, wali-wali kerembesar, a'immatul madahib kerembesar, ya, karena memang darahnya itu kalau menurut pendapat yang kedua. Yang ketiga lebih luas lagi, bukan hanya secara fisik ada darah dari Siti Fatimah dari Kanjeng Nabi, tetapi wakila kullu mukminin taqiyyin, setiap orang yang manut karo Allah itu keluarganya Kanjeng Nabi. Wakila jindawa kersawwa kullu mukmin ay'alu kullu mukminin taqiyyin, setiap orang mukmin taqiyyin kan takwa kepada Allah. Seperti yang itu takwa kepada Allah menjadi keluarga Nabi. Wakilan tindakan paling luas ini jami'u ummatil ijabah, yaitu sekabehane umat kang nyembadani apa dakwahe Kanjeng Nabi, wong-wong sing padha mengikuti, jadi ora para ulama saja, ora para wali saja, umatul ijabah, sapa orang mukmin yang mengikuti ajaran Nabi itu termasuk keluarga Nabi.
Ngoten nggih. Walladzi ikhtarahu ba'dul kaakhiri annahu la yutlaqu qawlu fihi bal yufassaru fi kulli maqamin bima yunasibuhu. Ngoten. Wa fi qoulihi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alladzina adhabat anhum rijsa wa yufassaru bi ahli baitihi. Jadi orang ayat sini ada keluarga Kanjeng Nabi wong-wong sing disuceni karo Gusti Allah. Wa yutahhiruhum tathira. Niki yang dimaksud adalah ahli bait. Menurut ulama mutaakhirin. Jadi keluarganya Kanjeng Nabi dari keturunan Fatimah ya. Ketika dikatakan apa katanya mayutahhiruhum tathira ya. Yang disuceni oleh Allah itu ada arti ahli bait. Ahli bait pun ya juga tidak semua karena keturunan Kanjeng Nabi ya enak juga sing ora manut aturan Kanjeng Nabi. Akhlaki dan sebagainya orang cocok. Jadi begitulah luasnya pengertian ahli. Kalau sahabat sekarang gimana? Yang ketiga sahabat. Sahabat itu setiap orang yang hidup bersama Kanjeng Nabi. Ya, jadi harus bareng karo Kanjeng Nabi, sezaman dengan Kanjeng Nabi dan iman kepada Kanjeng Nabi. Itu sahabat. Sahabat maknanya konco maknanya sama wong sing ngancani Kanjeng Nabi, orang yang menemani Kanjeng Nabi dalam iman. Jadi hidupnya ke zaman Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi ada, dia ada, tapi iman. Coba ada orang yang hidup zaman Kanjeng Nabi tapi gak iman. Abu Jahal hidup bareng Kanjeng Nabi, Abu Sufyan hidup Kanjeng Nabi, ya, Ikrimah bukan Ikrimah, Walid bin Mughirah juga hidup zaman Kanjeng Nabi, ya. Abu Lahab juga hidup bareng Kanjeng Nabi, Atabah juga hidup bareng Nabi, tapi gak iman, bukan sahabat. Sahabat artinya orang-orang yang hidup sezaman dengan Kanjeng Nabi dan beriman kepada Kanjeng Nabi. Kalau watuba'in, pengikut. Siapa pengikut itu? Ya orang-orang yang menjadi murid-murid daripada sahabat. Orang-orang yang menjadi murid-murid dari sahabat itu namanya tabi'in. Nanti yang kelima ada wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Pengikut tabi'in. Yang ada 5 nih. Satu Kanjeng Nabi, medune yang ini keluargane, ketiga itu sahabat, yang keempat itu pengikut sahabat namanya tabi'in, dan yang kelima wa tabi'in, orang-orang yang menjadi murid-murid daripada tabi'in. Itu 5 kelompok ini disebut dengan as-sabiqun al-awwalun, orang-orang dahulu yang hebat-hebat, yang karya ilmiahnya juga besar-besar, yang rembesan ilmunya itu cara banyak cek bening banget. Banyak lek kondur kan bening, kok iso ra butek kan. Nah itu wis letak wis ana yang butek. Nah itu disolawati. Jadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika
الخلق كلهم هو الحبيب الذي يرجى شفاعته لكل يوم من الأحوال المتحم يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المؤمن أحمد المصطفى سيد المرسلين